Arimi nchukune ya Mukuni ni bekirite kirore ati mbolea iria iri nchukune iu ni njia kiutati na uria antu bautambia nteto bakiuga kwina mbolea itibui. Mwanka nandi, nkuruki ya arimi 4000 ni bethiri bekinyirwa ni mbolea ii ya urimi. Samuel Gaishima aina nteto nkuruki. Warira makumbini ma wejani bwa fertilizer ma ntere mwanya mwanya cia Kenya kwonekanite fertilizer bandia. Ikumbini ria kwamukira na kugaa fertilizer inu ya uguri buthu ntere cia Mukuni gutionekanite ndeto cia muthemba uju. Ugu ikuringana na Alex Mugendi wa Festo, uria nwe murugamiri wa sub-county ya Chuka, uria akuria arimi batikage na uguaya bwa kugura fertilizer ino kagita ka kamanda. Nimenda kwira arimi, niu ni ta Alexander Mugendi, sub-county admin na administration ya Muthomi wa Njuki. That ni tukumasua fertilizer iria tukamenderia Mukuni, fertilizer iria mbega, ni iria mbitikiririe ni watho, na ni fertilizer iria ikwendekana thiini wa migunda yao. Fertilizer ni kuria ti mbega, ti nginyu guku. Ni fertilizer tukwona ni mbega na igatutethia. Mugendi ariuga untu bubu bumbikanite nuntu bwa gukabirwa kuria fertilizer ino ikabiritwe na abisa barong'irwa urimi gutigira ati i fertilizer ya gumaki ikaretwa ikumbini riru. Te a Mukuni, I want to assure that our people that tukoretwe twina fertilizer iria mbega, because we have antu metu ma agriculture maria matongoretue ni Joe, CEC wetu wa agriculture, na Kimanthi, na Mukaya uria rwe director agriculture, na His Excellency the Governor amewakaza sana na amera mahakikisha ya kwamba the fertilizer that we receive here ni fertilizer iria mbega. Mwanka kagita aka nkuruki ya arimi 4000 kuuma ntere mwanya mwanya cia kaunti ino ibapetwe fertilizer ikumbini riri ria Mukuni mbura ino. Nitusavite arimi engi, manu nitusavite arimi more than 4188, 4188 at 2500, na nimenda kumela as we approach the holiday, umunthi nitukahakikisha tume o thaa ii tumaga, indi rimwe tumaga nkinya thaa 5 cia utuku, nikenda to make sure arimi metu magutwika satisfied, makunenkerwa mbegu. Nituku expect around trailer ciingi ta itano before umunthi, tuku expect ingi imwe, na by next week nituku expect inya. Arimi ibakujirite ati wejani bwa fertilizer ikumbini riri ibwigitwe bukithi mbere gutari na wagagia kiuthati na ntere ira cingi. Ni mugwatu ba fertilizer, na process ya fertilizer ibwite muno kuma riria wa Festo acire baba agekaraga baba tukigwata fertilizer, agatuthondekanagia buria tukugwata. Turagira fertilizer mitheru, twari twona mitheru, au ona uthirie mweri umwe ugikona fertilizer, nontu fertilizer irigurwa ni antu baba kwiumba. Indi tukwambiria kwija Mukuni wa Festo ni ejire atuorganizia na twona fertilizer. Muntu ni auka akathi akanenkanira message yawe, akanenkerwa fertilizer wario. Na riu kwina antu mangi magucoka magicengana makiuga, "Alex engwenda agwacirie mbundi." Please, ga nkwenda kuuga antu mau makwaria ugu, tafadhali. Ni matube heshima nuntu riu niro twambatite mutongoria uria ugututethia. Mbucite a kiumia kimwe, inti kuuma mutongoria ekumenya mauntu mama ma fertilizer, eguca muthenya wa ithatu, wene ni nacire na abota gutugwatithia fertilizer wega. Kuuma muthenya uria fertilizer yakorirwe kwina tu crisis kidogo, gwatuike ti kwigana. Na antu ni maguraga fertilizer mingi mamwe. Acokire akina turimitira gwatuika o muntu, o murimi akagwataga bags ciiri, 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 nigu kila mkulima akorwo akugita atia, akwona mbeu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.